Aliwe twaija, aliwe Yesu twaija, namberoli twaija, aliwe Mungu tusasire twaija, aliwe Yesu twaija, aliwe twaija, aliwe Mukama namberoli twaija, aliwe Yesu twaija, namberoli twaija, aliwe twaija, aliwe twaija, aliwe Yesu twaija, namberoli twaija, aliwe Mukama twaija, yeah, twaija, aliwe Yesu twaija, namberoli twaija, aliwe Mukama. Amina. Yesu asiimwe. Haleluya. Nitubakiira n'okushemererwa omu saaviisi egi, kandi katureebe ekyeshongoro eky'ikumi na bishatu tukutandika okushaba kwaitu kw'akasheeshe. Ori mucyo omu kasheeshe otabanza mirimo. Mucho mukasheshe otabatemereko angoshomo mukitabo kirikwera magure Masinde mumosi amazunga. Chora, uchira, Chakushamba, chakushambo, yogoriwe, ichiriku, obaza Yesu, Yesu ni mwami ukutembeka neza, weno kumoja ariwe, omugamire yona. Oja kutungo musije, ando tunje amani. Ubone, ubera abandi, abatire kiwera. Oyibuse, bona abakwire, ando were shobera. Ongebyona, ongebyona, obigambire Yesu. Unahurure, uruhe, nare byose ahurira, ahurira byose. Oinobe, Kachina, Yesu, Omujuni. Wangye noija kugira obusingye orabe ogambire. Ka tushabe nk'oku turi. Mukama Ruhanga Tataitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, turi omu maisho gaawe, ai Mukama, nitukusiima, nitukuhimbisa, nitukuramya, Ruhanga waitu owaatuha omugisha kureeba eizooba eri. Mbwenu reeba twateeranira omu kanisa yaawe erikwera, omu mwanya ogu nangwa na omu maka g'abaana baawe, buri omwe weena ahu ari, ahu ariyo naakuratira okushaba oku. Oikirize kwakiira ebiteekateeko byaitu n'emitima yaitu, ogambe naitwe omu izooba eri, ai Mukama. Ninkwimukiza abataine maani, kwonka abu waahangaana kukwatanisa naitwe omu kushaba oku. Oyongyere kutuhangaana, otwegyese, oturiise, otugaburire n'Ekigambo kyawe, haza emitima yaitu eyongyere kushashaanuka twaba turi omu maisho gaawe nitukuhimbisa, nitukuramya, nitujuurira eiziina ryawe. Ohimbisibwe, ai Mukama, orangaanwe, otiinwe, otenderezibwe, ohaabwe ekitiinisa, twabishaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Mukama asiimwe, ka tushutame. Nimbakiira na rukundo omu izooba eri, aha izooba rukuru eri Ruhanga yaatuteereireho ahabw'okumuramya n'okumuhimbisa. Mbwenu tushemereirwe, munyikirize twimutsye emikono yaitu abarikubaasa, tutendereze, tusiime eiziina rye ayaatwimutsya eizooba eri kandi akatuheereza n'omugisha kuza omu maisho gye tukamuramya n'okumuhimbisa. Gute tendereza Yesu ori mwana gwa ndiga omusaye gunasiza tebasa Yesu omurokozi. Mukama asiimwe. Eizooba eri tukwataniise omu saaviisi egi na n'omureeberezi waitu omukundwa kandi ari aha. Twakwatanisa n'omuhandiiki w'obureeberezi bwaitu nawe ari aha. Tukwataniise na miishana waitu ahabw'obureeberezi. Twashemererwa twineho omwe omu baakidiikonizi nawe twakwatanisa nawe ari aha kandi hamwe na bakye abarikutwera omu kweshongora. Nimbakiira mwebare kuba aha kandi mwebare kwija. Kandi na naiwe oriyo nootureeba nootukuratira aha mukutu ogu waatyuninga n'eka yaawe nainga bagyenzi baawe abu waakwatanisa nabo okwiguraho ahabwa saaviisi egi, naiwe okwataniise naitwe, twakwakiira. Mukama asiimwe. Nimbatabaarusya saabiiti egi ei tumazire, kandi ninshaba ngu Ruhanga akutukwase n'omuri egi ei twatandika agiturabyemu n'obusingye. Bikye ebi ndikwenda kubamanyisa, nindanga ebigambo by'obushuro oburikwera ahabw'abaana baitu aba. Ogu n'omwami Atwine Leonard owa Arthur Kigundu aba Katembe Kyamuhunga Bushenyi hamwe na Miss Akankwatsa Catherine Ow'omwami Ndaabarema Jackson owa Kibingo Mushunga Mitooma abo n'omurundi gwabo gwa kashatu gw'okubuuza. Aba ni Atwine Danson ow'omwami Byamanyweisho Stephen aba Bwama Mazinga Rwemigabo Nyakabirizi, Bushenyi District hamwe na Arinaitwe Maureen owa Mugarura Denis. Aba Mukora Kyabugimbi Bushenyi District. Abo n'omurundi gwabo gw'okubanza gw'okubaranga. Kandi ogu ni Rev. Joseph Tusingweire ow'omugyenzi Tinkamanyire George owa Kyengwisa Bufunda Ibanda hamwe na Miss Katushabe Praise ow'omwami Tusingwire Bernard aba Kagamba Kabuyanda Isingiro District. Abo n'omurundi gwa kabiri gw'okubaranga. Oine enshonga yoona ey'amazima erikureetera abaana baitu aba kuremesibwa kuteerana omu bushwere oburikwera, agitureetere hakiriho omwanya. Mukama waitu asiimwe. Twaza kwemerera twayeshongora ekyeshongoro ekya 214, ebicweka bibiri byonka, tukweteekateeka okushomerwa ekicweka, kandi mwishana waitu Canon Abertson niwe araatushomere. 214. Ekicweka. Ekicweka ekyatooranwa ahabw'eizooba eri nikiruga omu baruha ei Paulo yaahandiikiire Abarooma, eshuura ya kataano, okutandikira aha mushororongo ogw'okubanza. Ebaruha ei Paulo yaahandiikiire Abarooma, eshuura ya kataano, okutandikira aha mushororongo ogw'okubanza. N'ahabw'ekyo, nk'oku twihirweho orubanja ahabw'okwikiriza, twine obusingye ahari Ruhanga ahabwa Mukama waitu Yesu Kristo. Kandi ahabw'ogwo tureebire oburyo bw'okuta omu mbabazi ezi ezituhamiiremu ahabw'okwikiriza, kandi nitwesiima twine amatsiko g'okureeba ekitiinisa kya Ruhanga. Kandi t'ekyo kyonka, kureka nitwesiimira n'omu busaasi, ahabw'okuba nitumanya ngu omu busaasi harugamu okugumisiriza, omu kugumisiriza harugamu okuhamibwa, omu kuhamibwa harugamu amatsiko, kandi amatsiko tigakwatsa nshoni, ahabw'okuba okukunda kwa Ruhanga kushukirwe omu mitima yaitu Omwoyo Orikwera ou twahairwe. Ku twabaire tukiri enshoberwa, omu bunaku buhikire Kristo yaafeera abatatiina Ruhanga. Nimumanya ku kigumire omuntu kufeera ohikiriire, nangwa shana akaayemera kufeera ow'emicwe mirungi. Kwonka Ruhanga ayoreka okukunda kwe oku atukunda, ahakuba ku twabaire tukiri abanyabibi, Kristo yaatufeera. Mbwenu okukira munonga, nk'oku tuherize kwihwaho orubanja ahabw'eshagama ye, turyakira ekiniga kya Ruhanga ahabwe. Ahakuba ku turaabe twagarukaine na Ruhanga ahabw'okufa kw'Omwana we tukiri abazigu be, mbwenu okukira munonga nk'oku tuherize kugarukana nawe, amagara ge garyatukiza. Kandi t'ekyo kyonka, kureka nitushemerererwa omuri Ruhanga ahabwa Mukama waitu Yesu Kristo otuhaisa otuhaisiza hati okugarukana oku. Ekicweka ekyatushomerwa aho niho kyagarukira. Amiina. Mukama waitu asiimwe. Amiina. Tukweteekateekyera okuhamya okwikiriza kwaitu. Ka twemerere tweshongore Zaaburi ey'eigana, Itwe ab'omu nsi twena tuteerere Mukama akaari k'okushemererwa. Tukweteekateeka okuhamya okwikiriza kwaitu. Imwe ab'omu nsi zoona. Imwe ab'omu nsi zoona, muteere Mukama akaari k'okushemererwa. Muheereze Mukama mushemereirwe, mwije omu maisho ge nimweshongora. Mumanye ngu Mukama ni Ruhanga, niwe yatangire kandi turyabe, turi abantu be, kandi entama zo mw'irisizo rye. Mutahe mu marembo ge nimumusima, no mu bikari bye nimuhimbisa, musime musingize izina rye. Ahakuba Mukama ni murungi, imbabazi n'ez'ebiro n'ebiro, n'okwesigwa kwe n'okw'obusingye bwona. Ekitiinisa kya bwishe bwona n'Omwana, kandi n'Omwoyo Urikwera. Nk'oku kyabekire omu kutandika, na hati nikwo kiri, kandi nikwo kiriba ebiro byona. Katwatanise omu nkiriza y'entumwa aha rupapura rwa 13, nituhamya okwikiriza kwaitu. Ninkiriza Ruhanga Isheboona ow'obushobozi bwona, omuhangi w'eiguru n'ensi, na Yesu Kristo Omwana omwe wenka Mukama waitu, owaziirwe omuri omu ishusho oshugaine, kandi owenda ye ekaba eri ey'Omwoyo Orikwera, akaburaburizibwa omu biro bya Pontio Pilato, yabambwa aha musharaba, yafa, yaziikwa, yashuuma okuzimu omu bafu, aha kiro kya kashatu yazooka omu bafu, yatemba omu iguru, hatashutama aha rubaju rwa buryo rwa Ruhanga Isheboona ow'obushobozi bwona, kandi aryariga yaije kucwera abahuriire n'abafiire orubanja. Ninkiriza Omwoyo Orikwera, ekanisa enkaturika erikwera, okukwatanisa kw'abarikwera, okuzooka kw'omubiri n'amagara agataahu. Katushutame n'obucureezi, kandi omureeberezi waitu agumizemu omu kutushabira. Mukama asiimwe. Nitusiima Ruhanga munonga okutwimutsya turi abahuriire, kandi ezo n'embabazi ze munonga munonga munonga. Kandi yebare okuhayo omwanya ogu tubone kuza omu maisho ga Ruhanga kumusiima, kumuhimbisa hamwe n'okumushaba ebi turikwetenga eby'omwoyo n'eby'omubiri. Mbwenu ka nkushabe ahu ori oyecureeze, tukwatanise hamwe omu kushaba. Egi ni Sande 11 erikukurata Tiriniiti. Ka tushabe eshaara egyo. Abaine Zaaburi zaanyu ahu muri, eri aha mpapura 150 omu bitabo ebihango by'okushaba. Ai Ruhanga, iwe oyorekyere obushoboorozi bwawe bwingi omu kugira esaasi n'embabazi, nitukweshengyereza ahabw'ezo mbabazi zaawe, ote omugisha gwawe, tugyende nk'oku ebiragiro byawe bituragiira, tubone kuheebwa ebirungi Ebi waaturaganiise n'okutunga omugabo gw'eitungo ryawe ery'omu iguru, ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Mukama Ruhanga w'embabazi, nk'abaana baawe twekyereza omu maisho gaawe eshaaha egi okusiima, okureeba ngu eizooba eri ryabaho turi abahuriire, nangwa n'abandi abari omu bicweka ebindi bwahika omu ihangwe nari bwaira turi abahuriire. Nitukusiima Mukama ahabw'okuba ekyo titurikukitwara nk'ekyakuteekirwe kubaho n'embabazi zaawe Taata. Yebare, yebare kuturiisa, yebare kutujweka, yebare byona ebi otukoreire, ebi oturabizemu, ebi otukoreise, ebi otuhikizeho, ebi otubaasiise, ebi otusaasiire, ebi otusingwize. Ai Mukama, nitukusiima. Nitukusiima ahabw'abo abarwaire bakakira. Nitukusiima ahabw'abo abarwarize bakainamura. Nitukusiima Mukama ahabw'abo abokirinzire endwara egi abatakatungire buremeezi okurwara endwara egi. Nitukusiima ahabw'abo n'obu barwaire kwonka Mukama obarinzire endwara ezi ezitaahaho ez'obutoosha kwonka okibarekireho amagara, obarekiire omu mwitsyo. Yebare Taata. Nitukusiimira abashaho abarikwehenenga. Ai Mukama Ruhanga Tataitwe w'embabazi, kandi nitukushaba ngu oimutye omukono gwawe gw'embabazi ogw'okusaasira. Ai Ruhanga, otugirire embabazi ezo, twiheho akabi aka ka coronavirus. Nitukusiima ahabwa signs ezi turiyo nitureeba omu myanya emwe omu nsi, endwara egi neegyenda neeyabuuka. Nitukushaba naitwe nk'eihanga otugirire embabazi. Tataitwe otahwaho, twiheho akabi aka. Mukama, nitushabira amaka agatareire gye, abakazi abashobeirwe, abashaija abaneneirwe embibo. Ai Mukama Ruhanga, nitushabira abaana abatari gye, ab'emicwe yaabo etari mirungi, nangwa na n'abo abashobeirwe emitwarize y'abazaire baabo. Mukama, shuuma omu maka oreete omushana, obinge omwirima, oshuume omu bushwere oreete okukira n'okusaasirana, okweteisa n'okugarukana. Twakweshengyereza, ai Ruhanga, amaka gaawe gataayaayire, okukutiina n'okukunda bikanye omu maka ago, haza oburungi bwawe bureebwe. Kandi nitukushaba ahabw'embabazi zaawe okukira munonga obairize haihi n'okujunwa, bamanye ekyakureeteire okuta omwana waawe aha musharaba ngu atufeere. Baakiire Yesu abatakamwakiire abajune. Otuhurire twakweshengyereza, Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Nitushabira abo abataine by'okubabangira omu bunaku obu ahabw'emirimo kutuuba n'okutagira ah'okukorera aheeshandize. Mukama, abamwe tibaine ky'okurya ekirikumara, abandi tibaine busingye, abamwe bizinesi zaabo zemereire, abandi emirimo yaabo yacumbagira, abamwe baine amabanja bashobeirwe uko baagashashura. Abantu. N'ebitongore Mukama nangwa na banks ezimwe tizifiireyo okuteekateeka aha mbeera abantu baawe zaabacumaguza. Twakweshengyereza tugirire embabazi omu bunaku obu oreetere abantu okushoboorokyerwa embeera, habeho okubangirana, hatabaho kumigamigana. Twakweshengyereza kandi abantu baawe omuntu omuteereho oburyo ku araabeho. Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Nitushabira abo abaine oburemeezi butari bumwe, ka nkushabe eshaaha egi, ekyo ekikuremereire, ekyo ekikushobeire, ekyo ekirikukuganzya, okihe ahari Mukama. Buri muntu weena shaba Mukama omutuurire obujune bwawe, kandi otarikubangaanisa ngu naatuhurira, naija kukuhindura embeera. Buri muntu ka nkushabe, hayo okushaba kwawe ahabw'ekyo ekikuganyize nk'omuntu aha Ruhanga. Ai Mukama, hurira okushaba kwaitu. Nitukweshengyereza omu mbabazi zaawe ngu otuhurire, otusinguze, otukize abarikushaasha Yesu Kristo bakwate obakize. Mukama, baine abazigu abatarikubenda obarwanirire. Omuntu weena oraimukye kukora mutaahi we kubi, omworekye ku ori Ruhanga. Kandi abo abari omu bibi, Mukama obahuguure, bajwerwe omushana. Nitushaba abo abaine plans ezi boorekyereire omu bizinesi, omu bwebembezi, ebirikuhaisa ekitiinisa, Mukama obiheereze omugisha, plans zaabo ozihikiirize nk'oku orikwenda. Mukama abo abaine obwoba obamare obwoba kandi oreete obusingye bwawe. Tukwimukize eihanga ryona n'obwebembezi bwaryo, Purezidenti n'abandi, obe niiwe waabaheereza obwengye kwongyera okwebembera eihanga eri omu buteeka. Nitushabira ekanisa yaawe erikwera, Archbishop waitu ow'eishe-emwe Stephen Kazimba Mugalu, nitukweshengyereza ngu omuheereze omugisha omu bunaku obu okwebembera ekanisa yaawe omu biro bitanguhi. Harimu amabanja, harimu ebitatebeekaine, kwonka niiwe otuhangire omu maisho. Tukwekwatsa naitwe nk'abareeberezi twena, otwebembere omu myanya ei waatutairemu kandi otuheereze omugisha, otuheereze obwengye bw'okutwaza nk'oku orikwenda. Nitukusiima ahabw'abashoroorwa aha ndengo zoona, Archdeacons, Vicars na Curates na Lay Readers. Nitukusiima ahabw'abakuru b'Abakristaayo, nitukusiima ahabw'abakyebezi, bakuru b'ebyanga, ba Mothers na Fathers Union, aba Youth, Abakwebembera eby'okureera abaana obunaku obu Mukama, kandi n'okukira munonga kureeba ngu entaasya y'ekanisa teri nk'oku ekubaire obundi bitugumiire, kwonka nitukushaba ote omutima ogw'okufayo omu Bakristaayo okubangira ekanisa yaawe omu bunaku obu, kandi oku baraakikore obaheereze omugisha obazumuurire. Otuhurire Taata. Iwe Yesu Kristo Mukama waitu, nitukwimukiza abantu baawe, entaama zaawe obunaku obu, otabaikiriza okuhaba ahabw'abo abaimukire, abarikwegyesa ebitari byo, abarikubeiha abantu baawe bakabakwatiza omu ifunza, Bakabatwara omu mihanda etari yo, entaama zaawe zikahaba empereeruka zikeefuuza. Twakweshengyereza, obe niiwe waarinda entaama zaawe okutahabisibwa enyegyesa z'ebishuba na baanabi b'ebishuba. Abagyendereire okushahura entaama zaawe. Twakweshengyereza otuhurire, twabishaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, n'okukunda kwawe Ruhanga, okukwatanisa kw'Omwoyo Orikwera, bigume naitwe twena n'ab'eishe-emwe boona, hati n'ebiro byona. Amiina. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Nitusiima Ruhanga munonga munonga munonga. Ka twakirane nitutendereza nitusiima Ruhanga. Tukutendereza Yesu, Yesu Mwana gwandika Yesu Musani bona nziza nebaza. Tubaramutsya, tubakunda, tubasiimira Ruhanga, kandi okubaho kwaitu n'embabazi ze naayebare munonga. Ka tumuteerere omu ngaro munonga munonga munonga, naayebare. Kandi nk'oku mwahurira ninshaba ninsiima, twine amatsiko Ruhanga naaza kuturabya omuri eki. Obunaku nibwija kuhika. Nibwija kuhika nituza omu, nituta, nitwirukanga nitugaruka nitubugabugana omu maramizo live, nitugwana omu bifuba, nitutendereza, nitusiima. Kwonka hati Ruhanga nk'oku arikutugambira omuri Isaaya, naagira ati mbwenu mube, mube mwekingiraine, mube mwekingiraine akaanya kakye, reero ku mbanze mpeze eki ndikukora. Ku ndaaheze, niinyija kubaiguriraho. Mukama asiimwe. Mugire amatsiko, murekye kutiina. Turi hamwe naimwe nitubashabira, kandi murekye tugumizemu nitukora omurimo gwa Ruhanga. Tubuurire engiri in season and out of season. Mukama asiimwe. Nitushemererwa Dean waitu yaagira obundi buheereza obu yaagira kandi nangwa ari omu ka ye kwonka aine abu ariyo naabugana. Twashemererwa okugira Archidiikoni omwe owaashoma naitwe Ow'eishe-emwe Venerable John Makuru ogwo ari aha, Archidiikoni wa Katerera. Kandi Ruhanga asiimwe. Omushaija murungi munonga. Itwe Archdeacons boona nibajwara blue, tukajya bajwara blue, ayebare munonga. Kandi Rev. Canon Abertson Arinda, ogu niwe miishana waitu, nawe nitumwakiira. Nitusiima Ruhanga ahabwa Vicar Rev. Abel Murangira hamwe n'omukazi we, omukazi wa Yosraha na Okugira kuba omuheereza n'omukazi waawe akakukwatsa, abakazi mwebare, mwebare munonga, yebare ekikazi okubangira omushaija waawe nka muka viika. Nangwa n'omubuurizi ari aha, omubuurizi yebare, ori gye, n'abandi technical team, hati of course Tibarikutwikiriza kurenzya abantu abo, kwonka nitwara omugisha ogwo kusiima Ruhanga kuguma naatuheereza omwanya kwija aha tukeega. Nambwenu twatunga omugisha ogw'okugira Rev. Of course nimumanya ngu niwe DS nari orikweta Diocesan Secretary, omuhandiiki w'obureeberezi, Rev. Didas natweta n'omushoro. Orwa, mbwenu Ruhanga niwe acumire okuturabyamu Ekigambo kye. Hati nimwakiira, kandi nimbashaba mumwakiire, muhurire eki Ruhanga araagambe kuraba omuriwe. Obwo twaheza kweshongora ekyeshongoro nk'oku baraaturangire, reero tukagumizamu nituhurira Ekigambo kya Ruhanga. Mukama asiimwe, agume naimwe, kandi nk'oku twagambire, Nitwija kugumizamu okuhitsya obu Ruhanga araigureho. Mukama waitu agume abaheere omugisha mwine amatsiko, mutarikutiina, ahabw'okuba ari hamwe naitwe omu bwato obu obu turi omu bingonzi aha nyanja. Mukama waitu agume naimwe. Kare ka tweshongore, turangire ekyeshongoro, reero ow'eishe-emwe naatweta agambe naitwe. 174. Imwe mwena abaruhire n'abaremereirwe, mwije ahari Yesu. Mwena abaruhire abaremereirwe, mwije ahari Yesu Kristo. Katushabe. Mukama Ruhanga w'embabazi zoona, obukomooko bw'obwengye kandi amagara ahu gatandikira, tukusiima, nitukwebaza, nitukuha ekitiinisa omu kasheeshe aka ahabw'okuba watugirira embabazi omu kushaba oku twaba turiho. Ruhanga orikwera, nitushaba ngu otuhuumurize kandi otuhuumuze, ahabw'okuba omu magara aga omu bwire obu harimu okuruha kwingi. Ogambe naitwe, ai Mukama, Omwoyo orikwera ategyeky omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama waitu asiimwe. Nimbakiira kandi ninsiima Ruhanga ahabw'eizooba eri okushanga turiho. Ruhanga asiimwe munonga. Mureke twakirane nitutendereza, nitusiima Ruhanga ahabw'okutuheereza omugisha ogu gw'okukwatanisa hamwe naitwe, tukabaasa kuhimbisa Ruhanga n'okumweshongorera n'okumushaba n'okumugambira ebi turikwetenga eby'omwoyo n'eby'omubiri. Tukute tendereza Yesu, Yesu ori mwana gwa ndiga, Yesu omusa saikukunaziza kwebaza Yesu Omurokozi. Tatiita omureeberezi yanyanjura, Reverend Didas natweta. Ninsiima Ruhanga ahabw'okutunga omugisha ogu kuganiira naimwe omu kasheeshe aka. Tatiita omureeberezi, webare okumpa opportunity egi kugira eki twabagana n'ab'eishe-emwe abantu ba Ruhanga n'embabazi. Kusiima omureeberezi ahabw'okutoorera kandi ijo okatugambira ekigambo ky'obusingye Sande yahwire abakwataniise naitwe mwakuba nimukiijuka. Webare omureeberezi ahabw'okuba nitwetenga obusingye omu bwire obu. Mukama waitu asiimwe ahabw'okuba eizooba eri twahurira ekicweka. Kandi nk'oku omureeberezi waaba nooshaba, imwe kumwe mwaba mukwataniise naanye ebi naahurira, harimu ebintu bingi ebirikututeera aha mutwe, naimwe ebirikumanya, manya nyine endwara egi, obumwe obusingye tiburiho, hariho okuburabura, okugumisiriza nkushusha nk'okuhwireho. Mbwenu turi kubi titwine busingye burikumara, nitwetenga embabazi za Yesu. Omu kicweka ekyatushomerwa omu kasheeshe aka, ekyaba nikiruga omu Barooma, Abarooma enshuura ya 5 okwiha aha mushorongo gw'okubanza, harimu ebintu bingi kwonka niinyenda kupiikingaho bikye, ku mwakubaasa kuba abatakahikireho kiri aha mpapura 806, ahabw'okuba kanshomeho emishorongo mikye. N'ahabw'ekyo nk'oku twihirweho orubanja ahabw'okwikiriza, twine obusingye ahari Ruhanga ahabwa Mukama waitu Yesu Kristo, kandi ahabw'ogwo tureebire oburyo obw'okutaaha omu mbabazi ze ezituhamiiremu ahabw'okwikiriza. Kandi twesiima twine amatsiko g'okureeba ekitiinisa kya Ruhanga. Kandi t'ekyo kyonka, kureka twesiimira omu busaasi, ahabw'okuba obusaasi nimumanya obusaasi, ahabw'okuba nitumanya ngu omu busaasi harugamu okugumisiriza, omu kugumisiriza harugamu okuhamibwa, n'omu kuhamibwa harugamu amatsiko. Kandi amatsiko tigakwata nshoni, ahabw'okuba okukunda kwa Ruhanga kushukirwe omu mitima yaitu Omwoyo Orikwera ou twahairwe. Mukama waitu asiimwe. Ab'eishe-emwe, omu bwire obu nitwetenga amatsiko. Nitwetenga amatsiko ahabw'okuba embeera ezitukwasire zatumiga amatsiko gabura. Amatsiko n'ekintu eky'okuba otaireho omutima kandi okugaruka okakitunga. Hariho okugira amatsiko, hariho n'okuhwa amatsiko. Amatsiko n'ekintu eki orikutaho omutima, nangwa bamwe nibashaba, oshaba Ruhanga oti kuna ahabw'embabazi zaawe ninyetenga eki, kandi okigumisiriza okitunga. Mwetegyereze eki, omu kigambo eki twashoma, mwahurira ngu harimu okugumisiriza, harimu obusaasi. Reka nkibatwareho. Omu busaasi harugamu okugumisiriza, omu kugumisiriza harugamu okuhamibwa, omu kuhamibwa harugamu amatsiko. Ab'eishe-emwe, ekigambo amatsiko, waaba otaine kugumisiriza torikubaasa kugira amatsiko, kandi waaba otaine matsiko n'okugumisiriza nikuba kutariho. Ebintu ebyo bibiri nibigyenda hamwe. Nooteekwa kugumisiriza ahabw'okuba naagamba ngu amatsiko nooba otakakitungire. Nk'okutunga ekintu eki waaba nooyenda, hati ekyo amatsiko gaba gaagira gata? Gaarugaho ahabw'okuba waaba waakitunga. Mukama waitu asiimwe. Omu magara aga nitwetenga amatsiko. Nk'oku twagamba, tugizire obusaasi bwatumara amaani, abamwe bafeereirwe abaabo, abamwe barwarize, nooba ori ohurira ngu omuntu baakwata omutumbi ngu abanze ashashure sente, kandi sente nyingi. Mbwenu obusingye bubura, embeera ekunyiga, embeera enyigira abantu omu maka oku, abamwe baburwa ebyokurya, abamwe abantu ba bizinesi zaabo zagira oku zaaba, abamwe amatsiko gaatuuba. Kwonka Ruhanga, ku orikushoma Timoteyo y'okubanza, enshuro y'okubanza, Yesu Kristo niwe matsiko gaitu. Haleluya! Amatsiko nitugaiha omuri Yesu, ahabw'okuba niwe atubaisaho, niwe akutumanya. Mugire amatsiko ab'eishe-emwe, ahabw'okuba waaba nooyenda ekirungi, nooteekwa kukikorerera, kandi ku orikukikorerera waakitebeekanisiza, okigiramu amatsiko, okigiramu omwete, omanya oti Ruhanga wangye naaza kukimpitsya. Oreebe aha muhingi. Waaba nooreeba omuhingi, abantu baingi nituhinga. Nootayo embibo, nangwa hati eizooba erimwe baritwara nk'ery'okushabira embibo, Ruhanga asiimwe, ahakuba nibeeteekateekyera okuhinga. Nookwata embibo yaawe ogita omu itaka, otandika kubara mbwenu ebi ebi naata omu itaka kuba buri oburo, niinyija kwihamu edebe 20 z'oburo. Of course ohinga, otebeekanisa omusiri, bimera, oguma nooshuura, oguma nooreeba, oreeba Ruhanga yaakikora. Oreeba waatandika kushaaruura. Kandi hati ku orikuheza kushaaruura, hati amatsiko gagira gata? Ahabw'okuba gaahikiirira eki waabaire nooyetenga, okitunga. Ruhanga atuheereze omutima gw'okugira amatsiko, ahabw'okuba abahweire amatsiko tibaakiri mu nsi omu. Ahabw'okuba embeera zibanyigire, abamwe nooreeba nituba nitureeba nk'aha makuru nangwa ebimwe ebiri omu kyanga kyaitu, oreeba omuntu naayeita, beitu ogwo eki yaayeitira hariho ki? Ahabw'enki? Mureke tugire amatsiko, kandi amatsiko agu turaagire tugagire omuri Yesu Kristo, ahabw'okuba niwe matsiko gaitu. Omuntu waahwa amatsiko, noohinduka ekirikugaya abashema, nooba otakiine mugasho, ahabw'okuba nooba oyehweireho. Kwonka waagira amatsiko omuri Yesu Kristo, nooba ori omuhiirwa. Mukama waitu asiimwe. Nooba ori omuhiirwa. Niinyenda kubagambira eki, amatsiko ni kikuru. Amatsiko nigatworora, amatsiko gatworeka ebirungi. Puraani zoona ez'okuba nookora, nyowe ningyenda ntangaara waaba nooreeba omuntu yaaza kwombeka enju, arikubanza akukora puraani, akukora artistic impression, akataho ebintu bingi nk'aha nju okagireeba enju eshakiire reero etakabaireho, kiri ekiteekateeko. Omuntu akagitebeekanisiza, akagirondera eby'okugyombeka kwonka orikugireeba okareeba ngu n'enju nangwa epakingireho na motoka, eriho n'emiti yoona eboneire, nangwa na motoka ei otakagiraga kwonka ogireeba aha nju, oreeba buzima ebiteekateeko byawe, oreeba buzima ori ahansi oreeba ekintu kiboneire. Otandika osiima Ruhanga oti mazima oshaba Ruhanga oti ku nangirira embabazi naanye nkahika aha kitiinisa nk'eki nkagira enju yangye egi ei ndikureeba omu maisho. Kwonka waaba otaine matsiko torikubaasa kuhikayo. Okugumisiriza okashaba Ruhanga naakuhitsya aha ki orikwenda. Hariho ekyo eki twosire nituhurira ngu omukazi akaba aine ekishambu of course n'omushaija we, omushaija arikukora akasente akaba nayenda kugura ente, agira ati nk'aha muheru gw'okwezi gw'omwaka ogu esente zangye ezi ndikukora niinyenda ngure ente kandi ngitsibike ahaifo omu kishambu ekyo. Aine amatsiko g'okugura ente, omukazi aine amatsiko g'okuhingaho. Ati ogisibuke nkahi? Ati aha ifo aho. Aah! Kanshika niinyija kukuhingaho. Aa niinyija kugura ente. Ondiijo ati nyowe niinyija kukuhingaho. Ati niinyija kugura ente ningitaho. Ente tekaguzirwe kwonka orutaro rwagira ruta? Rwataaha. Abantu baarwana, omushaija n'omukazi baarwanira amatsiko agatakareebekire. Bakiri omu process. Omwe nayenda kuhinga, ondiijo nayenda kusibukaho ente. Ab'eishe-emwe, ekyakubaasa kukora gye omutima gw'omuntu n'okugira amatsiko omuri Yesu. Ahabw'okuba abantu abo ku baabaire baine amatsiko omuri Yesu, byona bakaba nibamukwatsa, haza booreka eby'embabazi. N'obu turaabe tugumiirwe omu bwire obu, Ab'eishe-emwe, noogira oti, Kwonka amatsiko gangye ka gatuubire, hoona eki niinja kukirabaho, hoona aha niinja kuhikaho. Paulo Paulo naagambira Abarooma, still omu nshura ya 12, omushoro gwa 12, naagira ati, Mushemerererwe mwine amatsiko, mugumisirize obusaasi, mugumizemu omu kushaba muhamire. Mukama waitu asiimwe. N'obu haraabe hariho embeera, ab'eishe-emwe, Mureke tugumisirize. Kandi tikugumisiriza kwonka, tugumisirize twine amatsiko. Kandi tikugira amatsiko kwonka, n'okushaba kandi okahama. Ahabw'okuba omu mbeera ezi ezi turimu, twaba tutahamire, twaba tutombekirane, tutombekiirane, nitwija kuba kubi. Omuntu nooruga n'omu ki oshemereire kukora nooza omu kindi. Mureke tugire amatsiko. Tuhamire omuri Ogwo owaatwetsire, haza tubaasise. Mureke tugumisiririze embeera, tugumizemu omu kushaba. Mutakaaruga omu kushaba ab'eishe-emwe, ahabw'okuba twagumizamu omu kushaba Ruhanga naija kutwihayo. Mureke twombekyerane, mureke tuhwerane, mureke tumanye ngu Kristo niwe matsiko gaitu, Kristo niwe tabaaza yaitu, niwe akubaasa kutwombekyera kandi tukagumizamu tukamuheereza. Kandi mumanye ngu Sitaane n'omuzigu aturwanisa obutoosha akumara amatsiko. Sitaane naamara amatsiko. Akureeba ati tokwija kubaasa. Akureeba areeba embeera ati paana tinkuhikaho aha. Otandika kugambisibwa eby'okushaba obirugaho, eby'okugumisiriza obirugaho. Ah! Nitubeeta ngu tugire amatsiko omuri Yesu tubaase kurwana na Sitaane. Turwane na Sitaane ahabw'okuba Kristo, nk'oku Paulo arikumugamba, Kristo wenka niwe matsiko gaitu. Ekyeshongoro eky'eiganakyendanabibiri, ekicweka kya kabiri nikigira ngu ku mba mbumbatiirwe Yesu, tiinyehwa matsiko. Ka tukyeshongore ekicweka ekyo. Ku mba mbumbatirwe Yesu, tiinyehwa matsiko. Tinyemereza mutima ahabw'okuba ndi. Mukama waitu asiimwe. Ku mba mbumbatiirwe Yesu, tinyehwa matsiko. Actually waayongyera ahaifo aho ngu niimanya ngu hakiriyo ebindi by'okundenga. Ku niimanya ngu hakiriyo ebindi eby'okundenga, kandi kandi n'eby'okunshasha nkiri omuri egi nsi. Ab'eishe-emwe, Yesu naatuheereza amatsiko. Kwonka n'obu turaabe tukiri omu magara aga, n'obu araabe atubumbatiire, hariho ebindi ebirikwija bikaturenga, bikatutaishura, tukaruga omu busaasi, tukaguma omu busaasi, okashusha oti ensi yaatuhwaho. Ebyakozirwe Entumwa Ebyakozirwe Entumwa eshuura ya 20 okwiha aha mushorongo ogwa 7. Ab'eishe-emwe nitwetenga fellowship ahabw'okuba ku orikuza omu fellowship waabona abu waasheyaringa nabo obumwe hagira ekyakwombeka oshanga otari wenka mwasheyaringa obusaasi oshanga haagira ekyakureetera amatsiko g'okugumaho. Ebyakozirwe Entumwa eshuura ya 20 omushorongo gwa 7. Ka mpashomeho. Aha kiro ekyo ky'okubanza omu saabiiti, ku twabaire tuteeraniire hamwe kubega omugaati, Paulo yaabagaaniirira naayenda okurugayo omu kasheeshe. Yaagumizamu naagamba okuhitsya omu itumbi. Omuri kaanyinaishatu obu twabaire tuteeraniire, hakaba harimu amatabaaza maingi. Kandi omutsigazi orikwetwa Yutiko akaba ashutami omu dirisa, yaagira oturo twingi. Ab'eishe-emwe, omu kicweka eki nitureeba fellowship ei naagambaho ei turikwetenga. Paulo ariyo naagaaniirira ab'eishe-emwe bari omu kaanyinaashatu, bari okwo harimu amatabaaza maingi. Kwonka ogwo omutsigazi orikwetwa Yutiko akaba ashutami omu dirisa yaagira oturo twingi. Tindikumanya ahabw'enki yaabaire ashutami omu dirisa. Waaza kukyetegyereza bumwe noobaasa kwihamu ekye. Ogire oti omu dirisa noobaasa kushanga yaabuzirwe ahu yaashutama ahabw'okuba abantu bakaba bari baingi. Maybe bakaba bamukingiire. Nainga obumwe akaba naaharaatwa. Ahabw'okuba akaba ari omutsigazi, nainga akaba naayenda ngu ahurire gye eki Yesu yaabaire naagamba. Kwonka yaashutami omu dirisa bambe. Paulo ku yaagumizemu naagamba, Yutiko ogwo yaarembibwa oturo, yaahanantuka omuri kaanyinaishatu, yaagwa ahansi, baamwihaho afiire. Omushaija oturo twagira tuta? Twamurembya. Omu mbeera eza hati ab'eishe-emwe, Hariho situations nyingi eziturembize. Nooreeba eky'okukora otakiine ahabw'okuba oine looni ekuri omu maraka, bariyo nibakuteereire amasimu, aho oremba, ogira obusaasi oremba, bizinesi eri aho eshutami, eshutamiire sente, hariho okuremba, endwara, hati omuntu takikuguza sente, arikukuguza sente n'owaawe, hariho okuremba, abantu bafeereirwe abantu baabo baabura kubaziika, oreeba ngu n'okuremba kw'amaani. Paulo amushororongo gwa 10 yaashuuma, yaamwinamaho, yaamubumbatira, naagira ati, "Mutacura, ahabw'okuba ahuriire." Mukama waitu asiimwe. Paulo murire eki yakozere, yaashuuma, yaaruga omuri kanyina 3, yainama aha musigazi ogwo Yutiko, ati, "Bantu mwe, mutacura, ahabw'okuba agira ata? Ahuriire." Mukama waitu asiimwe. Ab'eishe-emwe, obwire obu nitwetenga ab'okutubumbatira. Mwebare imwe ababumbatiire banywani banyu. Omuntu akagira ati, "Bambe," ati, "naafa," ondiijo atucureera atuhuumura, "Ndiho, reka tukwatanise hamwe eibanja eri turi oku turarigire." Izooba oshutami ahabwa noogira eki waakora ahabw'okuba nooreeba okagira problems. Mwebare imwe ababumbatiire abandi. Mwebare imwe ababumbatiire abaheereza. Mwebare imwe abaheereza abagumizemu nimushaba. Mubumbatirane omu bwire obu ahabw'okuba bugumire. Yutiko ku yaahanantukire, Paulo yaashuuma, yaamwinamaho. Mwiname ahari bagyenzi banyu, ab'eishe-emwe. Omuntu omwinameho ogire oti, "Cureera, nkwine, huumura." Huumuriza mugyenzi waawe. Muhuumurize, ahabw'okuba nitwetenga okuhuumurizana, nitwetenga okugarurana amatsiko. Obunaku obu bugumire, mwetenga embabazi, nitwetenga obumwe. Paulo ku yaashuumire ebigambo ebyo bishatu, bina haihi, yaashuuma, yaaruga aha ki yaabaire naakora, ahabw'okuba omutsigazi akareeba ngu really yaafa kandi akafa. Kwonka yaamwinamaho, ekindi yaamubumbatira, yaagambira abaabaire bariho boona barikucura ati, "Mutacura, akihuriire." Mukama waitu asiimwe. Mutacura, akihuriire. Mureke Ruhanga w'embabazi atwinameho. Imwe abainamire ahari bagyenzi banyu, mwebare, mwebare munonga. Imwe abahuumuriize, mwebare munonga. Mwongyere muhuumurizane. Kandi aha mushorongo gwa 12 ndikuhendera, omutsigazi ogwo baamwiha yahuriire, baagaruka emitima omunda. Mukama waitu asiimwe. Nitwetenga kugaruka emitima omunda. Kwonka okugaruka omutima omunda n'okwikiriza Yesu. Ahabw'okuba Yesu niwe akubaasa kukubumbatira akakugarura amatsiko. Niwe akubaasa kukumbatira emitima ekagaruka omunda. Nitusiima ahari abo abamwikiriize, abaabaire bari kubi okurotwa nk'ogu, ayayaya, n'ogu naakirgayo, kwonka akiikiriza Yesu, okahurira family egarukire omutima omunda. Ruhanga asiimwe munonga. Baamwihayo ahuriire, baagaruka emitima omunda. Imwe baana mwe, mwikirize Yesu. Imwe minyeeto mwe, mwikirize Yesu, abazaire banyu bagaruke emitima omunda. Imwe abaine amaka agarimu oruzambiira, abatarikwikirizana, mwikirize Yesu, aba bareebirweho b'okushusha nk'abakabire bagaruke emitima omunda. Mukama atugirire embabazi. Ruhanga atuheereze amatsiko. Muheerezane ebitiinisa. Mwije omu maisho ga Ruhanga, mureebe ekitiinisa, ahabw'okuba amatsiko gaitu tugaine omuri Yesu Kristo. Yesu Kristo yaatuheereza amatsiko, tihaine ondiijo arikugatwihaho. Ku yaahanantukire omu kanyina 2, ku yaafiire, Paulo ku yaamwinamireho, omushaija yaagaruka yaamuhimbuura. Abantu baagyenda bashemereirwe ahabw'okuba emitima ekabagaruka omunda. Nangwa waaza kureeba aharuguru aho, Paulo agaruka yaagumizamu naaheereza ekigambo. Nitwetenga embabazi, twetenga presence ya Ruhanga ahariitwe, nitwetenga fellowship omu maka gaitu, reero emitima ekabaasa kutugaruka omunda. Mukama waitu agume naimwe. Mukama Ruhanga, webare ahabw'ekigambo kyawe, oyongyere kutwegyesa kandi okishoboorore gye. Abaana baawe bongere kukyetegyereza. Ogumizemu noogamba naitwe Ruhanga waitu otahwaho, twashaba nituraba omu Mwana waawe Yesu Kristo Mukama waitu. Amina. Endereza Yesu, ori mwana gw'endiga, omusaayi gunaziza, twebaza Omworozi. Mukama asiimwe. Kasiteere Ruhanga omu ngaro nitumusiima ahabwa engiri. Eh, ekintu ky'amatsiko, amatsiko. Yebare munonga okwikiriza Ruhanga kukukoresa w'eishe-emwe Rev. Didas natweta amatsiko. Amatsiko ahatari matsiko n'okugumisiriza baitu tikwagira ngu tikurikubaho kashi iwe noogumisiriza otaine matsiko. Hati in fact omu hariho amahega ashatu agu naakweta ashatu ahu Obukristaayo burikwemerera. Rukundo, okwikiriza hamwe n'amatsiko. Waagamba aha ihega rikuru, byona nibigyenda hamwe. Mbwenu Omukristaayo naaguma naagira ati, Ahabw'okuba Ruhanga naankunda kandi niinyikiriza ngu Yesu ari hamwe naanye, tihaine ekirikumurema, nyine amatsiko ngu eki nikiija kubaho, ngu eki nikiija kukorwa, omwana wangye naija kushoma, omurimo gwangye Ruhanga naija kugurinda, omushaija wangye aryarugaho ajunwe, omukazi wangye aryarugaho atebeekane, abaana bangye nibaija kugira, abo abarikunyanga baryarugaho bashoboorokyerwe, Ruhanga naija kumperesa okushoma, nimanya ngu egi nju Mukama naija kumbaasisa. You see, the, amatsiko yabare munonga munonga munonga. Ruhanga asiimwe. In fact, nyowe ninkimanya ngu life wagiihamu amatsiko, Nihaba hataine ekindi ekyatsigara. Hati ekyo nangwa n'omuntu n'obu waaba arwaire, waagira ngu noomanya nga tihakiriho matsiko, hati obe noomanya ngu ebi byaba ebindi. N'ahabw'ekyo amatsiko, kwonka yaatushoboororera amatsiko gaitu Gabe omuri Yesu. Hariho ebi esente zitakukora, esente ni nungi. Hariho eby'okushoma kutarikukora. Hariho eby'ekitiinisa n'obwengye bitarikukora. Kwonka tihariho ekirikurema Yesu. Yes. So, amatsiko gaawe gabe omuri Yesu. In fact, naaniteekateeka nti omuntu oine amatsiko haza atari muri Yesu, naataana n'omuntu ori omuri Yesu kandi oine amatsiko. Noomanya amatsiko gatarimu Yesu ago, yaatuha eky'okureeberaho, hurira abantu kurwanira ekitakabaireho. Ku yaaba naagamba naijuka omushaija n'omukazi we ngu bakagira enda, omukazi akagira enda, enda y'omwana nk'owa kataano. Mbwenu omukazi ku aba akurize naaburayo nk'esaabiiti kuzaara, bari aho nibarya ekyamushana hataine ekiriho. Kwonka ebya Yesu bataine kakwate nabwo, bataaha omu nduuru naki, nimwo bazaarira, nimwo bagyerera. Hariho amaka agu orikushanga eshaaha yoona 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 entaro entaro. Mbwenu ngu omukazi ku yambaganiire agira ati, Haza mwami, ati abo abaana ab'abandi okanga kubashomesa. Ati ogu naagira ati aha nda ye, ati ogu waare naamuzaara, ati naateekwa kushoma. Omushaija agumizamu naarya, ati kandi niinye naakikugambira, naateekwa kushoma. Omushaija ati beitu kunyihaho amaryo, ati ou waayanga oti naashoma. Ati nyowe nakugambira ogwo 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 omushaija ati mbwenu waizire oti otakushoma? Omukazi ati nashoma, omushaija ati mbwenu takushoma. Ori ati kankugambire ati manya omushaija aimuka ateera omukazi, omukazi ati nobu okunteera nashoma, omushaija ati mbwenu byabaire amutindika hagabwa hariho esekuro nk'aha aha rubaju, omukazi amuteera aha sekuro enda etimbiremu. Mbwenu ekyo ni. Hariho ababuzire n'okwombeka ahabw'okuba babuzire kwikirizana, babuzire kushoma, babuzire kwikirizana, babuzire kugira eki, babuzire kwikirizana. Ebi baineho amatsiko bibuzire kuhikiirira ahabw'okuba tibaine Yesu, tibaine Mwoyo wa Ruhanga orikubahabura eky'okukora. Yebare munonga, Mukama asiimwe kandi nayebare. Nitwongyera kubasiima ahabw'oku twaba nitureeba aha layini muriho enamba mpango kandi Ruhanga asiimwe mugumizemu. Aha Rwakashatu shaaha 12 nitwija kugira fellowship nk'obutoosha. Mwongyere kubaho kandi n'aha sabiiti nitwija kugiraho okushoma kurungi munonga munonga. Hariho eki turikwenda kwegyesa aha sabiiti nakyo eki ndikumanya ngu ni kikuru munonga omu magara gaitu nk'Abakristaayo. Mwebare, Ruhanga agume naimwe kandi abaheereze amatsiko, amatsiko agarikuruga kandi gakaguma kandi gakahikiirira omuri Yesu. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe munonga ahabw'ekigambo kye n'okutwegyesa oku yaatwegyesa. Ka twongyere tumuteerere omu ngaro munonga Ruhanga waitu. Mbwenu twaza okuhayo emitoijo n'okusiima kwaitu ahari Ruhanga. Kandi emihanda ei tukurabiramu ninteekateeka ngu mwagireebire aha sikuriini zaanyu. Akawunti egi ei murikureeba eri omu Equity Bank, Ishaka Branch West Ankole Diocese hamwe n'enamba ezi ezi mwareeba ziri omu maziina ga Rev. Didas Natweta kandi ori omuhandiiki w'obureeberezi bwaitu. Twaza kwemerera twahimbisa Mukama n'ekyeshongoro ekya 96, Tusingize Mukama Omwana wa Daudi, tukuhayo okusiima kwaitu. Ariraba, bona, hakiro. Bagyenzi bagyendaye bemerwe entumwa z'obusingye. Kandi ensi yoona ebumwe ngu bahurikirwe Abagabe Ategeke sibona okuwinganisa izina rye urukundo ntiririhinduka. Katushutame. Mukama asiimwe. Nitubasiima ahabw'okuheereza Mukama. Kandi sande ehweire oku nikwo twaheereize, tukwataniise tukaheereza nainga tukarundaana 1,023,500. Mukama asiimwe. Ruhanga ayongyere kutuha omugisha twaba nituteekateeka aha murimo gwe. Reka tushabe. Mwimutye emitima yanyu. Mukama Ruhanga w'embabazi, nitukusiima ahabw'okuba itwe abaana baawe, okubaho kwaitu n'embabazi zaawe, kandi niiwe waacwiremu ngu otuteho. Nikitutangaza kureeba ngu okacwamu waagira ngu nyowe na mutaahi wangye ogu tube bamwe aha bantu baawe abarituura omu nsi omu. Kandi yebare kuturinda, Mukama, okatuhitsya aha bunaku obu. Mbwenu nitukusiima kandi nitukweshengyereza ngu otugirire embabazi tutarikufeera busha. Tutarifeera busha abazaire baitu, yaaba bariho nari batakiriho, tutarifeera busha ekanisa yaawe. Mukama Ruhanga, yaaba tugira bikye nari bingi, tutarigifeera busha nari tukagihugaho. Nambwenu eshaaha egi nitwakiira ebi eby'abaana baawe bakutoijera byona nibarikuta ahari akawunti na aha layini z'esimu ahabw'okukwatsa omurimo gwawe. Mukama yebare, aho baiho yongereho, obakanyisize Nyamuhanga, kandi okukira munonga abo abakuhaire emitima yaabo, ahabw'okuba ebitambo eby'osiima ebirikukirayo n'emitima ehendekire eyeteisize. Nambwenu nitukushaba ngu n'omu lockdown omu ahu turi hoona, gumizamu ojune abaana baawe, amagara gaabo gatariza omu kabi. Mukama, ninshaba ngu abo boona abakuba naitwe omu saavisi egi nanguna n'abandi boona batakatungire mugisha gw'okuza aha layini ezi, ai Ruhanga, bagirire embabazi Taata, ekibi kitabacwekyereza. Naakweshengyereza batamarwaho. Obushuma, batariza omu bushambani nari ababurimu, obateere aha mukono obaiheyo. Obaihemu abo abaine eitima n'oburyarya, abakunenera bataahi baabo amaino, abarikureeba abandi waabaha omugisha bakashigiswa. Mukama, rwanisa abo abarikurwanisa abaana baawe. Otuheereze omutima gw'okukunda n'okwendezana ebirungi. Mukama, byakiire, obiheereze omugisha, okore omurimo gwawe, kandi obureeberezi obu, Mukama, ogumizemu nookora eby'okutangaaza. N'omu masabadiikoni, n'omu mariisa, n'omu kanisa zoona, n'omu maka g'Abakristaayo boona abari aha n'abari omu mahanga. Mukama, ninkushaba gumizamu West Ankole, nangwa na banywani baitu n'abarikutwendeza, otuheereze omugisha. Byakiire, ai Mukama, twabishaba tutarikubanganisa omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Amen. Obusingye bwa Ruhanga oburengyera okwetegyereza kw'omuntu weena, burinde emitima yaanyu barungi mwe, mugume nimumanya Ruhanga, nimumukunda, nimukunda Omwana wa Yesu Kristo ori Mukama kandi Omujuni waitu, nimukundana nimwendezana ebirungi, mumaririire kutafeera busha Ruhanga n'amaka gaanyu n'abazaire baanyu n'abaana baanyu, n'ahu murikuheerereza omu mirimo omu offices, otarifeera busha abantu abu Ruhanga akutairemu, kureka ogashe kandi omugisha gwawe Ruhanga obushoboorozi bwona. Tataitwe, Omwana n'Omwoyo Orikwera, gube aha bantu baawe boona aba, n'amaka gaabo n'abaana baabo bambe n'abashaija baabo n'abakazi baabo, omu bushwere n'omu mirimo, omu matungo n'omu bi barikukora byona, omu bwebembezi bwabo omu byanga n'omu ihanga. Omugisha ogwo barungi mwe gutaribarugaho, gugume naimwe gubabumbatiire, mwine amatsiko ngu eshaaha niziija kuhika nitwambuka nituhika aha nyambukiro turi abahuriire. Omugisha ogwo gugume naimwe gutaribarugaho, hati n'ebiro byona. Amiina. Ka tuteere Ruhanga omu ngaro. Mukama asiimwe. Naayebare munonga. Naayebare. Mbwenu nitureeba n'aha Sabiiti, aha Rwakashatu, then aha Sabiiti. Mukama agume naimwe. Mwebaare. Ruhanga asiimwe. Saviisi yaahwa kandi twashemererwa ahabw'omureeberezi waitu okutuhaasirira twaza kwemerera. Ruhanga atukomere entanda omu kyeshongoro eki eki twaza kweshongora hamwe ekya 228, Orwana Orugamba rw'Okwikiriza. N'orugamba rw'okwikiriza, Yesu niwe maani gaawe. Gumizamu orugyendo rwawe rw'amagara n'obushemererwa bwingi. Wawe mbabazi ze, otemerwa. Utatinda, utatetemuka.